C'est mon cadeau. Il se dit qu'il a sonné comme coyou. Oui, qu'est-ce que c'est? Allez, viens. Stop. Sellise 19 kilomeetri tunnikiirusega on päris hea loodust nautida. Teeme kapsu ka. Siin on piisavalt kruusa. Rahulikult ja siis mis on tõuksi eelis vä? Tõuksi eelis on see, vaata, sõidad metsas, tunned, kõndida on vaja, naudid loodus, vaatad, siin on ilus väikene, piigikene ja kõnnid rahulikult. Said kodust välja, sest tõuks tõmbab, selle suve lause on, tõuks tõmbab. Ja siis oled metsas, kõnnid, oletame, et sa oled juba kõndinud, noh, näiteks kilomeeter, ei jaksa enam. Sõidad natukene. Tunned. Tahaks loodust nautida. Kõnnid. Naudid loodust. Tõuks tõmbab. Tõuks tõmbab ka kodust välja. Tõuks tõmbab metsa. Ja vahel ka metsa poole. Tõuks tõmbab metsa poole siis, kui nii teha. Või? Kui sa tahad tunda, kuidas on olla taas 10, 15 või 20 aastat noorem, siis tee nii. Ja nii peab ikkalt tegema lihtsalt korraks, et tunda, kui hea on elu. Ja kui suudavad vasta käruga lapsed, siis seda rahulikult mööda ei kiirusta.
Jumala kaif on. Täiega kaifitav. Isegi rahulikude tõuksidega 15-20 kilti tunnis. Jumala äge. Saru, nii on jumala hea kaifida, täiesti ulme kui mõnus. Lihtsalt rahulikult kuljetad, noh.
tervitus. Tervist. Mis head kraami pakute? Tule augi too nii omalt. Toivo. Jah. Palju maksab ka? 2,50. Aga mul on täna nii palju tellimis, et ma ei saa sulle niimoodi listi välja nii kilata. Ma võtan taast ikka mitu kilo peale. Ha? Aga täna oli tellimis nii palju ja mul oli 600 kilo kala ainult. Sa toivo? Kõik on otsas. 600 kilo ainult. Praegu vaatanki, mis on varu võilis, kes hädasti tahavad, aga mul on kokku palju mul saamata veel. Jah, jah. Kui tihti sa käid? Kala tuleb. Viimest paar nädalat on kaks korda nädalas käinud. Aga kus ma siin leida võin Facebookist või kus sa üles paned? Facebookist tõmmekate gruppis ja panen ülesse. Ah, siis ma saan kätte. Seal see ei pruugi alati leida, noh, seal nagu need kuulutused on, vahel tulevad ja vahel jõuavad ära nad sinna vahele kuskile. Aga leiad nüüd Marko Mänd Facebookist. On siuke... Ma olen see kohe kirja, aga muidu ma olen koju siis kuramus. Ah, see mootorratu kiirus ja kala kuulutuste jagamisel, seal on kohe rõhtama kiirule.